Lecba. Napisał Eugeniusz Prećkłewści. Ju chcę fligrą lecec, wznieść chcę na Wizawę, z Gduńska regnąc, cieręk chwecec, dalek, chłecbę do Warszawy. Je bez strachu nie mił, tak miesowe dywy. Młec z kłebem so stółka trzymył, sztel so sedzył i nie stywył. Młezie je bez górę płeznył checie młeje, a tej przebił są przez chmurę, łyzdrzył, co są w niebie dzeje. Gwesno insi dzece, rydbę chcałe wiedzec, jak je w lewce fligrą lecec, mógłbym łepłe wiedzieć.